Tere ilusat pärastlõunat pühapäeval Levadia Maarjamäe staadionil. Mul on hea meel, et nii ja kohe on kohtunik andmas. Andis va- mängib. Hästi hea pressing ka, hea töö. Patrik Kristel, pall, jõuab Käbliku pool, Käblik läheb. Kas siin jääb karistus alasse, löök! Värav! Oi, napilt möödas. Palli lühikeselt mängu, pikk pass taas kord liini taha, põder on valmis. Ei ulata Tšernjakov pallini, ilus tõste, aga väära kohtunik näitab sulu seisu. Ja löök tagumisse posti, terav löök ja hea tõrje Paolo. Aina müür Tavasalu poolt. Ja Nikita Vasiljev suunab esimest posti. Väga hästi mängis edasi. Seekord Käblikul nii hästi ei läinud. Õnneks see pall omaks saadeb ja läheb kiiresti põder kontrasse. Mängib mööda, siseneb Karis Salasse. Eest läbi! Oi ja kuidas! Oi, milline löök! Ja number 44, Frank Canny on otsed kaugemasse ristnurka. Keevitab selle palli sisse. Sisuliselt esimene löök, korralik löök väraval Tavasalu poolt. Ja väga hea löök, täpne. Laatlikas keskele Vasiljev tõi üle paremasse äärde Lutsule. Luts kiire, väga hea, esimest 2-3 sammu. Ja pass keskele Käävnikule, Käävnik lööb, aga Rumbergil suurepärane tegutsemine. See ei ole olnud see kõige parem Levadial ja ole jõudnud pallid temale. Aga Nikita Vasiljev palli vahe, hea löök põrkega ja värava eest. Tšernjakovilt väga hea tegutsemine noore mängija poolt. Aga Vile oli ees. Aga 2-2 Levadia mängijat on juures, said palli ära. Kristal tõuseb Markovski. Kiirust mehel on vasakust äärest. Võtame ette. Vasaku jala peal löök! Ja super tõrje, aga teise palli saab Luts ja Luts lööb ühe puutega. Seisuks 1-1, 48. minutil ja mäng on viigis. Markovski. Paar tehnilist liigutust. Liigub keskele. Kristal võtab vasaku jala, mängib mööda, lööb. Oi, millimeetrite mängud. Ja vaatame. Ja Filatov lööb vasakuga. Oi, ja löök! Aga Rumberg on ülesannete kõrgusel. Suunas on suunitud tagasi keerama. Vannab passi Vasiljevile. Vasiljev liigub. Võtab ühe, kaks mängit sisse. Kaks mängijat ette liigub sisse. Ja oi, milline sendeldud värav! Ja teine värav! Lutsu poolt! Daniel Luts kaks väravat täna löönud. 72. minut. Tõuseb. Ja jätkab. Kokla. Ja tsenderdus! Oi! Ja ründab palli Pavlov. Ja kohtunik lõpetab selle matši. Ja Levadia on võitnud 2-1. Kolmas võit järjest. Yeah.